The sensation that's going on, the eye contact, everything. Just on point. You guys look so cute. Thank you. Wait, you said the photo shoot? They're just pretty. Please, you know it all. Sheesh. Thank you guys so much. A bá ń dijú, a máa ríran. Ìyẹn ló dífá fún Mercy Johnson. Make I for no leave my people suspend. Wetin that woman dey shout, dey talk be say this woman wey dem dey call am say Mercy Johnson don carry all her children go for inside sea. I no know the name of this sea wey dem go, but Mercy Johnson o, her husband o, all her children o, na im she pack go dey swim on top of river. For birthday wey she just celebrate. Happy birthday, happy belated birthday to beautiful Mercy Johnson as she just turn 40. It's not easy. Na God na im dey run am. And from the very beginning, una see beautiful video wey I share as Mercy Johnson children dey adore their mama, say na me get this beautiful mother. My people, my people, how una dey? Welcome back again to my YouTube channel. As always, my people, Mercy Johnson do birthday. As Mercy Johnson do birthday, she come reason and reason and say, "Na only me and my children and my husband. This my birthday is for me and my family." Mercy Johnson no do any kpokpo yeke. The only kpokpo yeke wey she do na to carry all her children go swim for river. That one na River Niger, abi na River Benue? Make una no laugh o. But as this video take say make I do am, na so I dey do am today. My people, my people, wetin come dey inside this matter be say this one wey Mercy Johnson carry all her children feke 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 go knack am put for that kind river. Mercy Johnson, you do this one o. Abeg, happy birthday, and make I show them the song wey you and your children release, because I just love this beautiful way wey you celebrate this your birthday. Except that one wey you carry all your family go sit down on top of River Benue. Make una come hear where Mercy Johnson and her children dey sing beautiful song wey dem release for their mama as she dey celebrate her birthday. HTC. Happy birthday, mommy. You are performer. My dad getting money. All the things you did for me. A driver and two nannies. My mama is a mom and a chef. She taught me how to care for myself. And Divine is the pet. Mom taught me that this life was just step by step. My daddy books all the trips for us. He says, "Spend my money now, then work for yours." You know, make I no for loss. Na that same money you go come dey pump on us. What do I teach you? Always use your IQ. Who do you wanna be like? I just wanna be like you. In this life, anybody can be lied to. No let them psych you. Mama, I like you. HTC. Mercy Johnson just dey on a low key, dey utilize better money for that her husband hand. Una know say dem say who suffer na him dey eat. Una remember the time when Mercy Johnson dey campaign, just like the way when Regina Daniel dey enjoy now, because Epa Ned know say during the time of the campaign, na Regina Daniel, na she stewed, do the campaign well, because they get fans based on the kind of celebrity wey dem be. That applies also with Mercy Johnson. As their husband just win the election, they just sit down, especially Mercy Johnson. She just dey on a low key, dey enjoy the money. You know say as the children don talk am, say their papa just dey release the money anyhow. Na so Mercy Johnson still agree. I dey like women wey be say dem dey chop, dey agree. No be the one wey dem go dey chop, dem go say the man no do anything, and the man dey do. So with that being said, due to technology, everybody want to belong. Everything na people want to do now. I no support that sea wey you carry all your children go swim put o. But anyways, thank God say una go in peace, una return back, enter una house in peace. Abi no be so, my people? Make we no forget to tell Mercy Johnson happy birthday under the comment section. And me too, I love the combo. That song wey you and your children sing for that your birthday, e make sense. As short, as little, but e make sense. My correct, correct people, With that being said, make una no forget to, this video is three in one. Mercy Johnson birthday chapter don comot. Number two now, na this very VDM. Make una no forget to say, as a blogger, my people, na every news we dey chook mouth put. Once you don turn content creator, everything na you dey create. Every news wey dey waka, na you dey chook mouth dey put. Una know say for here, I don bring the news. Pastor Jeremiah and VDM, their miracle water saga. My people, my people, na today they're supposed to go show face for court. But getting there now, they say Papa Jeremiah no come show face. Wetin make Pastor Jeremiah no show face? Na me I no know. But VDM lawyer don change am for everybody o. Abeg, my people, make una come watch. Make e no be like say I too dey exaggerate. Make una come watch this VDM lawyer first. I dey come back. So my lawyer don reach court now. See wetin happen for court o. Everybody knows that as at the last sitting of the court, the position is that all the pending applications, which include their motion for interlocutory injunction and our own motion too to stop them from selling unlicensed, unregistered, and unapproved products, is slated for today for hearing. But unfortunately, we are in court today, and the counsel to the church, counsel to Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, failed to show up. And he did not even send a letter to the court. The only representative of the church informed the court that the counsel is out of town. One would think that a case of this magnitude that everybody takes serious, including the parties and the counsel thereto, a lawyer will not show up. A big firm of Path Legal of Mr. Samuel Enseke, who has many counsel in his office, no representative came from that law office. And we consider it that a game of hide and seek has started, and we will not condone that. And that is why we ask the court to grant us a cost. You heard my lawyer. They don dey act as if na hide and seek. You understand? They are not taking the court serious, which doesn't make any sense. They are treating the case, they are doing the case as if it's a child's game, you know? And like my lawyer say, like an hide and seek. We cannot take that now. You know say when they sue that 1 billion, if you say, "Guy man, go just dey, maybe I go dey shake, I go dey do ge, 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 ge." Now, time for court don reach, una no show, una go show for that court o. Una go show. When I meant you all gonna learn, you people will learn. And also, NAFDAC oga, I just dey take side till dey watch you. I dey watch you. You see this game wey you wan play? I know the game pass you. You understand? The kind game wey una wan play, una wan look for way. Eh? E be like, no, make I use allegedly. Abi, e be like say, the English. I am suspecting that you people want to quickly go and arrange one kind NAFDAC and go and drop it and make it look as if, now, Mola, no worry. I get the product now. E dey with me. E dey with me. When whatever move you people are planning, I dey ahead. I am 10 times ahead of you. You think me protesting in your gate? You think I don't know what I am doing? Eh, Mr. Fred and Bitrus, I am just watching you. All this game, I am familiar with this game. So, una stop to dey use us do hide and seek. You people should come to court, please. Like I said, you're gonna learn, and you all will learn the hard way. Don't play. E be like say you don see vision, say, the case no go favor you. My correct, correct people, make una no forget say me and laugh na five and six. Make una go hear wetin dem dey tell VDM lawyer under the comment section. This one say, even if VDM wan withdraw this case, this lawyer no go gree. This one say, VDM thing gather. This one say, if this VDM lawyer drag land with you, eh? Just leave am. Just leave the land and face front. The lawyer say, make Papa Jeremiah, Pastor Jeremiah, ngwanu come out today, hear wetin dem dey tell you. Dem say make you no do that kankambu story o. No do that hide and seek. Dem no want that kind of thing. When you come sue 1 billion. My correct, correct people, this very commenter say, VDM case has shown me that no matter how good you are, people will still hate you for no reason, especially Nigeria. VDM is Black Jesus. Hey, today na today, the most influential youth in Nigeria right now. The only truthful youth who can boldly speak for Nigeria. But after all, he's been insulted, condemned, and called names. And every good he does, na Nigeria, na Nigeria kpai Jesus. Nothing wey person wan tell me. Hey, we go. If you genuinely loves VDM, drop Aza, a rat baby for life. My people, my people. But wait, what una raise a first for this comment when this person? I know say yes, as I dey here for here, I no dey like to hate anybody o. Even if the person dey wrong o, even if the person dey right o, because you know why? It's not all the time everybody dey wrong, right. Me too, e dey still dey get some days wey be say I fit talk something wey be say una no agree with me. E dey be like that. No be say because of that kind thing you come dey hate people. People are like that. But of lately, sometimes VDM too dey chook mouth put for matter. Sometimes e dey get some kind things when I dey see for internet, I go just scroll pass, I waka pass that news. Yes, especially if my body no carry am. So even if not, even if you want to talk about the news and you no even too know about it, you do research. You research about it. But aside that, if that news, if my spirit no carry that news, abeg make e dey where e dey. No be everything person dey chook mouth put. But you see VDM, but e go must chook mouth put. Whether e even get idea about it o, e no get. So na that one be the thing wey be say e no dey utilize so many Nigerians. Just like the case of that Davido and Dami Crate. Una know wetin Dami Crate do Davido now. No be so they dey talk bad bad things against somebody. If you dey drag person, dragging and bringing person down is different. No? Why VDM go beg Davido? But e reach the case of him himself and every other people. Let us say every other people, because anybody wey VDM don drag or the person drag VDM, VDM no dey leave the person matter like that o. But now e dey beg people to forgive, but he no forgive. Moving to the next chapter, my correct correct people. Una know say Iyabo Ojo daughter, wey dem dey call am say Priscilla, carry one man wey dem dey say na Tanzanian come out media say marriage yo. My people, my people, ever since then, every blessed day, if you just enter internet, na Priscilla Ojo and this her new boyfriend, na you go dey see for there. With this now, they don carry ogbonge advice come advise Nigerian ladies. So me as a woman, I go bring the video come out here. Since Priscilla matter, na im dem no let people hear word every day by day. Even the Priscilla herself and that her new man, the love dem no let gree o. Dem no let gree. So na love now, na im dey reign for internet space now. So I go drop the advice here, my people. Wetin you think? If you listen, if you hear finish, abeg help me drop the thing wey you think, your opinion under the comment section. My people, I go leave una for here o. Thank you, my people, for watching. As always, I will see you in my next video. Thank you, guys. Bye. Daughter wey marry, wey wan marry this Tanzanian guy. I swear, the best thing you can do for yourself right now as a Nigerian, I no even joke. I don talk am before. I've been to East Africa. The best thing you can do for yourself as a Nigerian is to find yourself an East African lady or an East African guy. They are so well. See, they no get wahala. Na our own na im be. I no shout. Na our own na im be. Our problem too much. Let us start getting married to those people in East Africa. They are so cool. If you want to get married now, you dey find woman wey get sense. I'm not saying that all Nigerian ladies don't have sense, so don't get me wrong. I promise you, the people in East Africa, their vibe na another level. Their hospitality. Oh, they say to whom much is given, much is expected. You see this thing wey they do, so wey they welcome, they put whatever, they make the guy feel so welcome. Just watch. I just pray say they will record the way they will take treat them for that side. They have a good heart. They get character. If you talk people wey get character, I'm not joking. Oh, try see if you're a man or a lady or whatever. Go Kenya, go Rwanda, go Tanzania. Just experience their. They are so welcoming. You could not say go Uganda, go all those countries. Our own just now, our own na just gra gra. Some of you, the reason why you are still single is because you dey look for Igbo man, you dey look for Hausa man wey get money, you dey look for Yoruba man. Forget Nigeria for a minute. Try all those East African countries. They get sense, they get good character, they get good hearts. I'm not even kidding you. And guess what? They respect Nigerians a lot because they see that we are very resilient. Try all those things. This na example. I like the way she take dey publicize am. See, no woman. Think about it. No Nigerian woman in her right senses will treat a man like that. Man wey no deserve am. If the man no deserve am, he go treat am like that. Do you get what I'm saying? Na because the guy, e get wetin the guy don do. Ah, the mama no be small pikin now. The mama go don look and say, "Omo, this pikin, this person wey dem dey bring so is worth it." And this doesn't have to do with money or anything. This has to do with the way the East Africa. See, I've traveled to Kenya, to Rwanda before, to Tanzania. They are so, oh, just try am. This is why they talk. Try and meet people in other African countries. Try and meet people in other Africa. Na only here na Yoruba dey beef Hausa, Hausa dey beef this one. This one dey carry religion. Go all those people, they don't have a problem. They no get wahala o. They no get wahala. Na you dey do this one. They no get wahala at all, and they respect us, and we sef we dey respect. Try am, you go see. See, it's the best thing you can do for yourself. Find an East African partner, an East African husband, an East African. You go see am, and it's so interesting. You go dey learn about their culture, themselves. You go learn about your own. You no understand? No be say our own, our own, everybody don tear eye, see finish, don spoil us. They say a prophet is not appreciated in his hometown. I'm not, this is why they just try am. It will be the best decision you have made in your life. Congratulations to them o. I pray their marriage will last. They see, I don't even need to pray. The marriage will last because I've experienced. They know, see, they are very calm. The way they address, oh, I don't just want to mention some kind. The way they are, the way they treat you, eh, is different. You know say for here now, you no fit talk to an average Edo man or Benin man, you talk to anyhow, you go vex, you go tear for you. But them, no dey do that kind thing. They dey do all those to talk down on women, talk down on men. Everybody just, you know, there's a middle ground. I'm not saying it's a perfect this thing, but try am. You will thank me. Shalom. Good wife, oga, do five things for your wife. If you want your wife to respect you, do five things for your wife. Oya, number one, always give your wife money. Number two, don't forget to give her money. Number three, oga, keep giving her money. Number four, don't go out without giving money. Number five, if the money finish, go and borrow money.